mače. Ja sam malo mače što maukom plače, ne zna samo šta će. Stojim, a nešto se bojim da ne skoči otkud kakav velik miš. Mogo bi me tući, za brkove vući, sram ga bilo, to mi nije milo. Al da otkud vidim mišićička mala, kom je mila šala, s njim bi se moja šapa, aparapa zdrapa, rado poigrala.